Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Акӑ мӗнпе паян сире паллаштарӑпӑр. Ҫурт-йӗр тума хал ҫитмест. Больницӑри оборудование ҫӗнетмелле. Чӑваш Енре пурӑнакансем паян хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене республика Пуҫлӑхӗпе сӳтсе яврӗҫ. Пысӑк тиевлӗ машинпа пӗчӗк микроавтобус Ҫӗрпӳ районӗнчи Тапанар ялӗ ҫывӑхӗнчи ҫул ҫинче пысӑк инкек пулнӑ. Хут вырӑнне электронлӑ документ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Чӑваш Енре электронлӑ больничнӑйсем параҫҫӗ. Кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртес ыйтӑва паян правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Республикин хысни 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ ӳсӗ. Тупӑшсемпе тӑкаксен шайлашӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Бюджетри укҫан 443 миллионӗ сывлӑх сыхлав тытӑмне ӗҫлеттерме кайӗ. Васкавлӑ та паха медицина пулӑшӑвӗ паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Чӑваш Енре ядерлӑ медицина центрне хута яма палӑртаҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу паракан ҫичӗ автомашина туянӗҫ. Шупашкар районӗнчи Карачура ялӗнче ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайӗ. Вӗрентӳпе культура учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи ӳсӗ. Ӑна валли хыснара тата 135 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Республикӑра васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма улшӑну кӗртесшӗн. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла пулӗ. Пӗр номер полиципе те, пушар е медицина службипе те ҫыхӑнтарӗ. Васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма ӗҫе кӗртме 31 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ӗмӗрхи ыйту, ҫулсем. Ялта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах ҫивӗч вӑл. Республикӑри ҫул-йӗр фондне 167 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Укҫа-тенкӗпе Вӑрмар, Комсомольски, Елчӗк, Тӑвай, Вӑрнар ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Ял таврашӗнчи ҫулсене ҫӗнетме республика тата федераци хыснинчен те укҫа илме май пур. Транспортпа ҫул-йӗр министерствине заявка тӑратмалла. Вӗсене ҫулталӑкра пӗрре пуҫтараҫҫӗ. Бюджет инвестицийӗпе сад тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче ҫӗнӗ шкулсем хута яма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ хулара ҫавӑн пекех тата тепӗр ача пахчи ҫӗкленӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, хушма тупӑша шута илсен республика хыснин тупӑш пайӗ кӑҫал 43 миллиард та 190 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ 44 миллиард та 413 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни тенкӗ шутра пулнине, укҫапа тӗллевлӗ тата вӑхӑтра усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Кая юлсан каю шӑтасси паллӑ. Ҫавӑнпа та вырӑнти пуҫлӑхсенчен хурав кӗтсе илеймен ҫынсем паянхи ыйтӑва ырана хӑвармаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫынсене йышӑннӑ кун тӳрремӗн ыйту пама тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи тӗлпулура хускатнӑ ыйтусем пирки Мальвина Петрова каласа парать. Канаш районӗнчи Шаккӑлта пурӑнакансене 2005-мӗш ҫултанпах пӗр ыйту пӑшӑрхантарать. Вӑта шывӗ урлӑ выртакан кӗпер юрӑхсӑра тухнӑ. Ун тӑрӑх ҫӳреме май килменрен 21 килти 63 ҫыннӑн ҫурт-йӗре тирпейлесе ҫӗнетес ӗмӗт те пӑчланать. Ҫитменнине, ишӗлсе пыракан ҫыран ҫумӗнчи ҫурт хуҫисем малашне кунта пурӑнас ыйту ҫулсеренех ҫивӗчленнине туяҫҫӗ. Халӗ эпир пӗчӗк пешеходный переход тунӑ та, ҫавӑнтан каҫкаласа ҫӳреҫҫӗ. Масарсем ҫине, мӗнсем ҫине кайма Юмансар ялӗ пур, питӗ Канаш урлӑ ҫавра кайса ҫавӑн пек кайма тивет. Тавра пулать. Тавра 60 километра та кайса ларать. Кунта кашни ҫул то виҫ метр, то ик метр. Кӑҫал тата нумай ҫумӑр ҫунӑ пирки кӑҫал тата нумайтарах ҫисе кайнӑ, да? Аха, ҫавӑнта Иванов хуҫалӑхӑн уже пахчи пӗтӗмпех кайнӑ, пӳрчӗсем патне ҫитет уже, мунчи патне ҫитнӗ. Проект 7 миллион, чӑнахах та, пире федеральный бюджетран пӗртак укҫа памалла тоже, республика бюджетӗнче укҫа хурсассӑн, кӑҫал торги, халех ӗнтӗ бюджет укҫи, пирӗн торги тумалла. Вӑл пулма пултарать 2018-мӗш ҫулӗнче, кӗркунне ҫитиччен. Тепӗр ҫивӗч ыйту Вӑрнар районӗнчен. Пилӗк ача амӑшне хӑйсен вӑйӗпе хӑпартнӑ килӗнче тӑвӑр пулни кулянтарать. Ҫӗннине купалама пулӑшу илмешкӗн черетре тахҫанах тӑрать ун ҫемйи. Анчах вӑл хӑҫан ҫитессин уҫҫи-хуппи паллӑ мар. Заявленисене Вурнарский поселенине ҫырнӑ. Мӗнле ҫунтарсан влаҫ начальникӗсем? Черет ҫитсен лартса паратпӑр теҫ. Пирӗн йышӑннӑ программӑсем тӑрӑх эпир пулӑшатпӑр, пирӗн вӑл тивӗҫ. Ҫавӑнпа та кунта иккӗленмелле мар, кулянмалла мар. Тӗп ыйтӑвӗ ҫак вот подрядчик Владимир Анатольевич йӗркеллӗ саккунпа килӗшӳллӗн тухса пӗтӗр-тӗк-и, вӑлах тума пултарать. Законпа килӗшӳллӗн калаҫ пулсассӑн ҫывӑх тӑванӗ бюджет укҫипе тума пултараймасть тесе, вара иккӗмӗш подрядчик, Юман подрядчик выляса тума пуҫлать ҫав ҫурта и йӗркеллӗ туса пӗтерсе крышайне лартса ӑшӑ парса пурӑнмасем пуҫлама пулать. Тӑвай районӗн тӗп сыватмӑшӗнче УЗИ аппарачӗ ҫук пирки халӑха тӗрӗсленме Шупашкара ӑсатма тивет иккен. Екатерина Степанова хускатнӑ ыйтӑва Ҫӗнӗ ҫулччен татса паратпӑрах терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑн пекех Муркаш районӗнчи Никольский ячӗллӗ шкул спортзалне санитари тӗлӗшӗнчен йӗркелеме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Кӑҫал республикӑри ҫулсем ҫинче 576 авари пулнӑ. Вӗсенче 60 ҫын вилнӗ. Пӗлтӗрхи ҫур ҫулпа танлаштарсан инкексен шучӗ чакнӑ. Анчах та ку вӑл лӑпланмалли сӑлтав мар. Ҫул инспекторӗсем автомашинӑпа ярӑнакансене те, ҫуран ҫӳрекенсене те тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Водительсем хатӗрлекен шкулсене ҫӗнӗлӗхсем кӗртесси пирки, ачасене автобуспа турттарас йӗркесене ҫирӗплетесси ҫинчен нумай калаҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йӗркепе шкул ачисене илсе ҫӳрекен автобуссен 10 ҫултан кивӗрех пулмалла мар. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен вӗсене пурне те тӗрӗслесе тухмалла. Унсӑр пуҫне ачасем асӑрханӑр акци ирттермелле. Пӗчӗккисене ҫул-йӗр правилисемпе аса илтерсех тӑмалла. Тӗттӗмре ҫутатакан паллӑсемпе тивӗҫтермелле. Шел пулин те, пирӗн ҫулсем ҫинче ӳсӗр водительсен йышӗ чакман. Инкексен пысӑк пайӗ вӗсене пулса сиксе тухать. Юлашки ҫак эрнере эпир питӗ пысӑк мероприяти ирттертӗмӗр ҫул ҫинче ӳсӗр ҫӳрекенсене. Тытнисем те питӗ нумай, 65 водитель ытла. Пилӗккӗшӗ ҫакланнӑ уголовно наказуемый деянине ӗнтӗ иккӗмӗш раз ҫак ҫулталӑк хушшинче. Ҫынсем вӗсем, наверное, психологически ӑнланмаҫҫӗ. Ҫул ҫинче кам ӳсӗр машина ҫинче за рулем ларать, вӑл шутлать пирӗншӗн преступник. Ялти халӑх пысӑк трасса ҫине час-часах мотоблоксемпе тухать. Утӑ таврашӗ турттараҫҫӗ, кӳршӗ ялсене хӑнана каякан та пур. Мотоблок транспорт хатӗрӗ мар. Унпа уй-хирте е килти хуҫалӑхра кӑна усӑ курма юрать. Ӗҫлекен вырӑн аякра пулсан ӑна тепӗр машина ҫине тиесе каймалла. Автотранспорт хуҫисем те кашни кун чееленсех пыраҫҫӗ-мӗн. Ӳкерекен камерӑсем ӑҫтарах пулнине астуса ҫав тӗлте майӗпенрех каяҫҫӗ. Ытти вырӑнта йӗркене пӑсаҫҫӗ. Ҫул-йӗр хуралӗсем ҫавӑнпа малашне ытларах куҫса ҫӳрекен камерӑсемпе усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Асӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем йӗркене ҫирӗплетме те, ҫынсен пурнӑҫне ҫулса хӑварма та пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Александр Петров. Инкек ҫине синкек тенӗ пекех паян Ҫӗрпӳ районӗнчен усал хыпар ҫитрӗ. Тапанар ялӗ ҫывӑхӗнче аслӑ ҫул ҫинче 13 сехет те 30 минутра хӑрушӑ авари пулнӑ. Пысӑк тиевлӗ машина пӗчӗк автобуса пырса ҫапӑннӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пысӑк тиевлӗ машинӑн кустӑрми шӑтнӑ. Вӑл хӑй пыракан ҫултан пӑрӑнса сакӑр вырӑнлӑ Peugeot автомобиль ҫине пырса кӗнӗ. Виҫӗ ҫын вилнӗ, ултӑ ҫын суранланнӑ. Халӗ авари пулнӑ вырӑнта йӗрке хуралҫисемпе васкавлӑ пулӑшу службисем ӗҫлеҫҫӗ. Айӑплине палӑртас тӗллевпе тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа чирлесе ӗҫе тухайманнине ҫирӗплетекен хута электронлӑ майпа илме пулать. Пациентсем кун пирки мӗн шутлаҫҫӗ? Сиплев учрежденисем электронлӑ больничнӑй ҫине куҫма хатӗр-и? Улшӑнусем пирки Татьяна Раевская каласа парать. Вӗсене ҫухатма та, юрӑхсӑра кӑларма та, евӗрлеме те май ҫук. Электронлӑ больничнӑйпе ҫыхӑннӑ мӗнпур информаци кӗске вӑхӑтра онлайн мелӗпе ӗҫпе тивӗҫтерекен патне тата социаллӑ страховани фондне ҫитет. Пӗрремӗш июльте Раҫҫей Федераци законне хушӑвӗпе пӗтӗм Чӑваш Республикинчи медицина учрежденийӗсем больничнӑйсене электронный мелпе пама пуҫларӑмӑр. Пирӗн пӗтӗм больницӑсем хатӗр, врачсене эпир ку енӗпе мӗнле ӗҫлемеллине вӗрентрӗмӗр. Электронный цифровой подписӗсен пурин те пур паян. Васкавлӑ пулӑшу паракан медицина учрежденинче тӑрӑшакансем ҫӗнӗлӗхе ырлаҫҫӗ. Чи пахи чирлекенсене сиплеме вӑхӑт ытларах пулать теҫҫӗ вӗсем. Текех хутсем ҫырмалла мар, пӗтӗм ӗҫ компьютер урлӑ пурнӑҫланать. Пациентсем те текех черетре тӑрса нушаланмаҫҫӗ. Пирӗн больница ҫын вӑхӑтлӑха ӗҫлеменнине ӗнентерекен хута электронлӑ мелпе пама пуҫларӗ. Чирлекен ҫын хӑй йышӑнать, мӗнле майпа хута илмелле – электроннӑй мелпе е ӗлӗкхи пек хутпа. Вӑл килӗшсен эпир ӑна сывалнӑ хыҫҫӑн номер кӑна паратпӑр. Ҫак номера вӑл ӗҫре кӑтартать. Асӑннӑ номере ҫухатсан та хӑраса ӳкмелле мар. Вӑл пӗрлӗхлӗ информаци тетелӗнче упранса юлать. Шупашкарти чылай предприяти электронлӑ больничнӑй ҫине куҫма ӗлкӗрнӗ. Вӑл шутра Элара пӗрлешӳ те. Ну вот, как раньше было и... Больничный илме малтанах черет тӑмаллаччӗ пичет ларттарма. Унтан ҫак хута ӗҫе ҫитермелле пулсан халӗ самай ҫӑмӑлтарах. Тухтӑр патне ҫеҫ каймалла. Ҫавӑнпа та ку питӗ меллӗ. Чирленӗрен ӗҫе тухайманнине ҫирӗплетекен электронлӑ документпа хальлӗхе ҫӗре яхӑн ҫын усӑ курнӑ. Ытларах пайӗ Шупашкарта пурӑнакансем. Республикӑри районсемпе хуласенче ҫӑмӑллатнӑ меслет хӑҫан туллин ӗҫлесе каясси вырӑнти предприятисемпе организацисен пуҫарулӑхӗнчен килет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫурла уйӑхӗнче ачасем валли ятарлӑ лапам ӗҫлеме пуҫлать. Унта сывлӑх енчен хавшакрах ача-пӑча та пӗр чӑрмавсӑр выляса савӑнма пултарӗ. Юмахри тӗлӗнтермӗш хулана илсе кӗрекен ҫула ку вӑл асамлӑх, ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе тӑваҫҫӗ. Ачалӑх чи телейлӗ самана. Анчах шел пулин те кашниех ҫак самантпа савӑнса ӳсеймест. Сывлӑх енчи хавшакрах ачасем пуринпе те пӗртан выляма пултараймаҫҫӗ. Хуласенчи ача-пӑча лапамӗсем ҫавнашкал ачасене тивӗҫтермеҫҫӗ. Тепӗр ҫын пулӑшмасан унти чуччусем ҫине те ярӑнаймӑн. Сусӑр ачасен выляса-чупса ҫӳрекенсене ӑмсанса ларма тивет. Шупашкарта малашне вӗсем валли ятарлӑ вырӑн пулӗ. Во многих городах Пысӑк хуласенче пурӑнакан ҫынсем ҫакнашкал лапамсем уҫасси пирки килӗшеҫҫӗ. Ку вӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Наталья Васильевна каланӑ тӑрӑх, Шупашкар пек пысӑк хулара ҫакнашкал лапамсем вуннӑран кая пулмалла мар. Пӗрне тумашкӑн 2 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Тӑкаксене саплаштарма спонсорсем пулӑшаҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх фондне пулӑшма хатӗр кашни ҫыннах хапӑл тӑваҫҫӗ кунта. Хутшӑнас тесен Лакрей вӑрманӗнче вырнаҫнӑ ыркӑмӑллӑх фондӗнче волонтерсенчен ҫӗртенкӗлӗх кирпӗч туянса ӑна сӑрӑсемпе илемлетес пулать. Унпа сӑн ӳкерттермелле те «Изумрудный город 21» текен хештегпа социаллӑ тетеле вырнаҫтармалла. Кирпӗчне вара ача-пӑча лапамӗ тунӑ ҫӗре ярӗҫ. Хальлӗхе акцие хутшӑнакансем 600 ытла кирпӗч илемлетнӗ. Хастарҫӑсен йышӗнче Петровсен ҫемйи те. Благотворительный фонд ӗҫӗсене интересленетпӗр. Пур ҫӗртре те акцисем ирттернӗ ҫӗре кайма тӑрӑшатпӑр, пулӑшма тӑрӑшатпӑр ачасемпе пӗрле. Вӗсене питӗ килӗшрӗ. Халӗ малалла та вӗсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Кайран мӗн пулать, ӑҫта пулать, уже интересно вӗсене. Сусӑр ачасем валли тӑвакан пӗрремӗш лапама Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ тӗлне уҫма палӑртнӑ. Ырӑ ҫынсен шухӑш-ӗмӗтӗнчи ытти лапамсене пурнӑҫа кӗртесси вара пирӗнтен те нумай килет. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Расиль Мухаметов. Шупашкар хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хатӗрленет. Вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Ялана кӗнӗ йӗркепе ҫулсерен хулан ҫуралнӑ кунӗнче пирӗн тӑрӑха Раҫҫей эстрадин ҫӑлтӑрӗсем килеҫҫӗ. Кӑҫал кам килессине вара хулара пурӑнакансем хӑйсем суйласа илме пултараҫҫӗ. Сасӑлав тӗп хула администрацийӗн сайтӗнче пырать. Пулас хӑнасен йышне «Серебро», «Иванушки», «Ума Турман», «Браво», «Нана» ушкӑнсем, ҫавӑн пекех Вера Брежнева, Стас Пьеха тата Анита Цой юрӑҫисем кӗреҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен кашниех хӑй сассине пӗр артистшӑн пама пултарать. Чи нумай сасӑ пухакан хула кунӗнче иртекен гала-концертра хӑй пултарулӑхӗпе савӑнтарӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.